Kekelengen ni Tuhanta, sope kita ngelakoken sermon, ras kita lebe ertoto, ertoto kita. Ajarilah kami, Tuhan, gelah beluh kami ngerana kerna kataNdu, arah bahan khotbah tanggal 27 enda. Gelah banci arah kami Kam ertenah guna perpulungenNdu. Kami enggo sikap melajarisa. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta, e me bahan khotbahta Masmur 65 ayat 10 seh 14, ogeken kami katana bagenda. IberekenNdu udan dingen ipekena-kenaNdu taneh enda. IbahanNdu maka mehumur ia gelah mbue asilna. Baluren lau idemindu alu lau, maka mbuah ulih juma kerina. Taneh si enggo itenggalai inengnengindu alu lau, dingen gulubakna litap ibahanndu. Alu udan megabur ibahanndu taneh e, janah sinuan si mbaru ertunas ipebelin-belinndu. Ibahanndu liasndu, perbahan liasndu, ipasu-pasundu sinuan-sinuan. Ku ja pe kam lawes, i je pangan eriba-iba. Mbal-mbal dem alu asuh-asuhen. Uruk-uruk ermetikken keriahen. Rebe-reben iuisi alu biri-biri, berneh-berneh tempa-tempa icabini, salupa ge si megersin. Kerina ersurak dingen rende perban riahna. Terjeng jenda. Pengajaren si seh man banta enda guna persikapenta, nambah-nambahi persikapenta, e si pemena lebe, e me kerna Minggu Merdang. Minggu Merdang. Jadi, merdang enda hal si spesial man kalak Karo. Merdang enda e me ngenahken benih page. Page ngenca ikataken merdang. Selain page, nuan kai pe kita la boleh ikataken merdang. E maka adi Minggu Merdang nina enda, e me minggu nuan page. Page e me kebutuhen pokok manusia. Khususna kalak Karo si adi, mbiar kal ia la man. La man enda me akapna si ngerina kiniseranna. E maka merdang ia, nuan page ia gelah lit nakan man pangan. Nah, jadi kebutuhan pokok enda, persoalan kebutuhan pokok kerna merdang enda. E maka pengarapenna adi enggo merdang kari, enggo sikap nakan pangan. Lanai perlu latih-latih, lanai perlu mbiar bage kira-kira. E maka Minggu Merdang enda iangkat ku bas gerejanta. Ngatakenca, maka kita pe merdang nge kita. Jadi, yakin kita maka kita pasti ipekena-kena Dibata, pasti menuai bagela, pasti rani. Bage me ia, e maka minggu enda kita ngerayaken ntah pe ngerencanaken Minggu Merdang, minggu si reh kita minggu rani bage ia. E maka tergantung kal erdangen enda peranin. E maka sekalenda kita ngerana kerna merdang. Nah, adi ngerana kerna merdang, enggo berkaitan ras bahanta enda ndai. Bahanta Masmur 65 enda, enda memang pujian pemasmur untuk Tuhan. Jadi, satu perikop enda ibagi telu bait. Jadi, lit inti-inti baitna. Bait pertama ai ayat 2 seh 5, ai inti baitna ngataken bujur pemasmur man Tuhan, erkiteken Tuhan enggo ngalemi dosana. Ai intina. Jadi, kalak si enggo ialemi, kalak si enggo lanai ianggap erdosa, ai mbelin kal igejapkenna perkuah ate Dibata. Oke. E maka ayat 6 seh 9, intina pujin nandangi, ia, kebesaran Tuhan nina bahasa Indonesia. Pujin nandangi kemulian, nandangi kinihagan Dibata. Bage ia. Jadi i bas Dibata ngasup atau nggit ngalemi pemasmur, iakap pemasmur e adalah satu hal si erbanca Dibata e ras dirina jadi mehaga, bage kira-kira. E maka bait si peteluken ai ayat 10 seh 14, janah enda mbahanta. Nah, enda enggo spesifik ia, pujin Daud kerna kiniulin Dibata nandangi taneh ras sinuan-sinuan, bage pe ras rubia-rubia kerina. Jadi, je enggo igejapken pemasmur enda maka Dibata njadiken kerina si nasa lit e guna keperlun manusia. E maka terdauhen da kam refleksi pemasmur enda, la kal kap terjeng alemi Dibata salah kami atena bage. Jadi kenca ialemi Dibata salah kami, e maka ipekena-kenana kami, iberekenna kebutuhen man kami, iberekenna keperlun kegeluhen kami arah sinuan-sinuan ras rubia-rubia. Jadi enda bait terakhir enda me iangkat jadi minggu merdang. Jadi minggu merdang man banta. Pujian pemasmur kerna perbahanen Dibata man taneh ras rubia-rubia itu jadi pujian kita i bas kita erban minggu merdang enda. Jadi siuri ia kekelengen Tuhan. Gelah sieteh kari muaten kai kin lit si i bas merdang e. Kai muatenna, kai jiwana, bage. Nah, kekelengen Tuhan, si pertama lebe si kuidah da kam, ikataken pemasmur ndai nina, Dibata mereken udan. Kuakap kerna lau ndai ras kerna litap gulbak, nengneng baluren dan sebagainya. E kuakap ncidahken maka tempa-tempa Israel la kurang lau. Kita perlu tahu, kerina kemahen Tuhan, serayan Tuhan. Daerah Palestina, daerah Israel, sangat sedikit curah hujan. Kalau disebut musim kemarau, e banci 6 bulan kari la reh nusur-nusur udan maka teh. Musim perudan ianalisa i jah 3 bulan dalam setahun. Jadi reh nina kalak si pentar, bicara nengneng kal kin pe lau udan e, nen kerahna i bas 9 bulan, labo ia ngasup ngelitapisa. Bage sebenarnya karakterna musim i ja. Enggo ja nari dage iakapndu pengerana pemasmur enda ndai, gulbak taneh litap, baluren lau nengneng, taneh kerina ibahan jadi mehumur erkiteken udan. Aku berani bilang, inilah iman pemasmur. Endam pengarapenna kekelengen Tuhan. E makana i bas merdang enda kepeken sangat butuh pengharapan, keyakinan bahwa Tuhan pasti memelihara. Kuakap lebe. Jadi, kai si imani pemasmur enda ndai, isuankenna atena man banta. Isuankenna man banta. Gelah uga, gelah i bas kita memulai kegiatan, memulai menabur, memulai merdang. Bicara la gia kerina merdang-merdang page. Kita memulai pekerjaan, ada harapan, ada keyakinan i bas. Jadi, realita yang dilihat dan iman yang diharapkan maun-maun berseberangan. Berseberangan. Tapi pemasmur yakin. E maka bayangkenna gulbak taneh litap. Luar biasa. Itu harapan, itu pengharapan, itu hakikat orang merdang. Adi mbarenda sanga kita tahun entrepreneurship nina, bage kin maka banci ada jiwa entrepreneurship, ada yakin bahwa apa yang Anda lakukan pasti diberkati oleh Tuhan. Bage maka banci punya, memiliki jiwa entrepreneurship. Merdang e me harus bage, nuan-nuan me harus bage, harus semangat, harus yakin. E maka si peduaken katakenna, Dibata mpekena-kena taneh. Nah, ini lagi satu lagi. Adi la kam tek banci kari sisungkun, apai temanta si enggo pernah ku Israel? Gua tanehna. Gua tanehna. Betul nggak seperti yang diungkapkan pemazmur enda? La mehumur tanehna kekelengen Tuhan. Melala erkersik erbatu-batu. Itu dia. Jadi kenapa dia bisa mengatakan Dibata mpekena-kena taneh? Em si ikataken ndai, sendalanen ras udan ndai, si labo pernah udan, tapi dalam bayangan ras keyakinan pemazmur, udan meder. Taneh si erbatu-batu, taneh si erkersik-kersik. Dalam bayangan pemazmur, suatu saat menjadi taneh si mehumur. Adi Dibata pekena-kenasa, adi Dibata jadi sikerajangenna, adi Dibata siandalken i bas merdangta, pasti erulih. Itu yang disebutkan oleh pemazmur. Luar biasa ya. Luar biasa hatinya ini. Karena dia sudah pernah merasa. Enggo pernah irasakenna uga Dibata pekena-kenasa. Jadi dia yakin. Yakin ia. Maka si peteluken, Dibata erbahanca maka mbuah ulih juma. Nggak penting bagi pemazmur hujannya mau curahnya bagus, hujannya mau curahnya kemarau, tanehnya mau kering, tenggiring, terserah. Si peteluken dia bilang, Dibata mereken ulih. Nggak tergantung nanti pada cuaca. Dibata mereken ulih juma si luar biasa. Bahkan dia puitiskan. Uruk-uruk icabini alu page megersing. Bayangken, dukapndu bayangken. Ya, tah gundari tah enggo mesera siakap ngenenca page megersing pe icabinken ku uruk-uruk. Mejide pergersingna metua kerina page. Reben-reben iuisi alu lembu biri-biri nina. Ui, lembu kerina ras biri-biri kalak ermakan. Ih, luar biasa. Itu yang di bayangan pemazmur. Memang adi merdang kita, bage kin bayangken maka semangat kita. Adi bayangken werengen, mulane kita merhat pe nuan, beda, beda kam. Kita harus mengharapkan, meyakinkan diri, ya tentu berjuang juga dalam prosesnya me bage. Kita harus meyakinkan diri, membayangkan bahwa uruk-uruk reben-reben ermetikken page megersing. Bage kin ia maka mbuah page. Mbuah page. Itu yang kita bayangkan ketika kita nuan. Kita pasti diberikan berkat. Kita pasti diberikan hasil. Em si bayangken ikataken pemazmur man banta i bas wari enda. Maka seterusna katakenna, Dibata erbahanca asuh-asuhen merih, janah la kurang nakan. Itulah karena erkiteken taneh enggo ipasu-pasu, dukut-dukut pe turah, rubia-rubia pe makan, bage, la kurang kai pe, bage. Bagem hakikat orang merdang. Bagem keyakinan kalak merdang. Maka erkiteken bage, nah, ibereken kami empat hal si jadi inti si mungkin banci ka kari sitambahi i bas minggu enda. Si pertama lebe, isiterangken me erti merdang i bas jaman gundari. Lanai bandir sekalak kami si dekah ya, teman-teman. Merdang lanai kala bage. Merdang gundari enggo banci lanai bas taneh pe merdang. Banci bas dunia maya. Banci je merdang YouTuber-YouTuber, merdang dunia maya kan. Banci dua kali sada pe kiosta. Banci kita je merdang janah rulih melala. Jadi harus mbelang pengangkanta kerna merdang. Adi supir misalna, berkat ia nyupir, merdang ia kan. Tapi mungkin satu hari cuman erdangenna, ikaraben enggo ka ia rani. Bage kira-kira. Jadi lanai bagi page ndube, tapi karakterna, hakikatna, pada saat kita mau merdang sama saja dengan merdang, merdang pange. Bage ia. Enggo banci jadi melala hawana wereng. Banci dukut melala. Ntah mburusa ka pe lako mejile dipage, terpaksa ka isambi. Perlu kerina si eteh prosesna bage ia. Tapi bukan proses itu yang membuat kita tidak lagi merdang. Lang, ula kari lanai sisuan jong perban biarna pan bengkala, piah lanai surung nuan jong. Padahal jong ndai japa pe langa lit bage, la bage ia, lang. Lang. Jadi, siterangken erti merdang zaman sekarang. Ya, merdang e adalah memulai apapun itu. Segala pekerjaan kita mulai, kita awali, setiap pekerjaan kita awali dengan optimisme. Gitu ya. Kita awali dengan harapan, gitu. Kita awali dengan keyakinan. Wah, baru mantap. Kita yakin memulainya. Si pemena. Si peduaken, merdang harus siarapken maka ras Dibata kita ngerdangkenca. Janah pasti diberkati oleh Tuhan. Perlu. Sikataken pemasmur ndai. Jadi, walaupun dia lihat sering hujan tidak datang, tapi imannya mengatakan hujan pasti didatangkan oleh Tuhan tepat pada waktunya man sinuan-sinuan. Bage ia. Jadi, alu bage, semangat si apa enda, si bayangken si merdang enda semangat. Kalau fokus dia kepada berkat dan anugerah penyertaan Tuhan, dia pasti megenggeng. Memang je perlu fokus, serius, semangat, megenggeng, ertoto. Jangan pernah lupa Tuhan kalau Anda mau memulai sesuatu. Karena apapun ceritanya, tanpa Tuhan, kita tidak akan mendapatkan sukacita. Bicara kin pe kari rulih erdangen e. Lanai bo kari erti nutu ulihna. Makana si peduaken merdang bersama Tuhan. Yakinkan dirimu bahwa Tuhan melihat segala sesuatu si iatendu ilakokenndu, ras si iarapkenndu. Nah, ras si iperjuangkenndu. Alu bage ertanggung jawab kita nandangi dahinta bage. Si pertanggungjawabken, janah yakin kita Tuhan memberikan ulih. Nah, maka si peteluken, nah, ini perlu disadari. Merdang itu bagian kita. Ya, merdang bagian kita. Ulih bagian Dibata. Ah, itu dia. Kita cuman bisa membangun ulih itu di keyakinan kita, di pengharapan kita, di iman kita. Yang mewujudkan iman itu adalah Allah. Maka soal berhasil atau tidak, itu sudah ada di tangan Tuhan. Tapi janjinya perlu kita pegang. Kalak si merdang medimpan, perani simpar. Begitu. Gua nindu rani adi la merdang. Pinangko gelarna. Adi rani kita la merdang. Itu dia. Jadi jangan orientasi hasil. Kita tidak orientasi hasil. Kalau orientasi hasil, itu banci repot kita bage la. La kenca pagi bagi si ngorak latih si rukur. Jadi bagianta adalah merdang, ulihna sikerajangen Dibata. Maka i bas ulih sikerajangen Dibata kita ucapkan syukur nanti bulan si reh minggu pertama. Minggu kerja rani. Kita rani. Jadi kalau kita punya harapan kita pasti berhasil. Tuhan wujudkan harapan kita, rani kita. Langa raja dalanna Dibata masu-masu kita. Adi la kita merdang. Ma arah merdang ngenca. Kalak merdang maka banci rani, apapun ceritanya. Nah, itu perlu sieteh. Tapi lebih tegas lagi, kita terjeng merdang melalui proses, maka rani sikerajangen Dibata soal ulihna. Nah, makana perlu sicamken bas pusuhta, si terakhir, si merdang ngenca rani. Si rani ngenca ngataken bujur. Bage ia. Minggu si reh. Si rani ngenca ngataken bujur. Enam. Maka adi tedeh ateta merdang, adi tedeh ateta rani, merdang kita. Merdang kita, semangat kita, serahkan sama Tuhan. E Minggu Merdang enda kekelengen Tuhan. Bagem si banci ku-share-ken i bas sermonta wari enda. Bujur.